Wie sent en daut Thema von, wie wellen de Woarheit kjanen lieren un de Woarheit woat ons frie moaken. Vondoag well wie een bät en dis Varsch ons hoolen, waut wie en Efeesa 5, Varsch 32 finjen, dee sajcht: "Jie Mana sellen june Frues jrod soo goot sennen aus junt selfst. Un de Frues sellen soo sorjen, daut see äare Mana achten." Un soo, dit jeit nu om leewen un achten. Daut es dee Woarheit, dee hab ekj sea kjanen jelieet, aus ekj daut Buak laus, Leew un Respakjt. Un daut es uk eene Woarheit, waut ons kaun frie moaken, eene scheene Ehe to haben, wan wie daut vestonen kjennen, woo daut schauft. Soo, Respakjt es siene Sproak un Leew es äare Sproak. Jo, daut meent soo väl, Gott haft de Frues soo jemoakt, daut dee daut aun Leew fält. Un Gott haft de Mana soo jemoakt, daut dee daut aun fält, daut hee wäa an achten woat. Ekj jleew, daut sach hee doa aul fuaz, aus hee dän Adam auleen jemoakt haud, dan säd hee: "Daut es nich auleen, daut es nich goot, daut hee auleen es." Dan muak hee noch eene Fru doatoo. Ekj jleew, hee sach daut dan aul, daut een Maun haud daut aun sikj, dee fält daut doaraun, daut doa wäa wudd oppkjikjen no am. Soo, dit woat leicht dän Wajch nojekjikjt, wan Ehe schwoa schauft, nich fein schauft, daut, nu woa wie daut ieeschte met aule von räden, von waut dän Maun fält, nich? Daut Achten. Un soo, daut de Maun, dee well, dee es grootsch, ooda dee well bloos, dee es selfstsichtich, dee well jeacht sennen, nich soo? Es daut nich een Trubbel, waut doa es, daut de Frues daut nich vedroagen kjennen, daut de Mana, dee wellen jeacht sennen? Daut es een bät dän Wajch, meent, wan wie doa dän Wajch aun denkjen, daut, oh, du west bloos jeacht sennen, du west bloos jeloft sennen, daut hieet sikj grootsch. Un daut es oba nich waut Grootschet, daut es waut Gott aun dän Maun nenjebut haft. Ekj weet, daut wie een Deel aum Aunfank von onse Ehe, aus wie noch nich lang befriet wieren, daut ekj wist, daut ekj sull die lowen, ekj sull die achten, ekj sull oppkjikjen no die, oba mie feeld sikj soo, du deetst selfst aul soo sea. Kjeen Wunda, dee. Oba doa lieed ekj daut mau eemol, daut wan een Maun sikj kjlien feelt, dan mott hee selfst sajen, woo goot daut es met am, waut fa een goodet Jereetschoft hee haft un aul daut, hee mott selfst schia puchen met sikj selfst. Oba wan de Fru dän dan mau eemol loft, dan brukt hee nich selfst un dan feelt hee sikj fein. Doa es daut Jefeel, daut daut fält, wan irjentwäa am achten well. Un soo, daut es beid Sieden. De Frues fält daut, daut an jeleeft woat. Daut es nich waut Selfstsichtjet. Daut es waut Gott aun de Frues nenjebut haft. Daut es secha soo, daut ekj kaun nich mie selfst nu bloos sajen, okay, ekj sie soo, mie fält Leew, nu motst du mie Leew bewiesen, nu motst du mie Leew bewiesen, dan deit daut wada de Ehe venichten. Waut ekj lieren mott, es daut die fält to achten un dan die doano behaundlen. Jo, daut es daut wichtje Poat, waut wie sellen kjanen lieren, daut wie kjennen to eene scheene Ehe komen, nich? Daut wie weeten, waut ons aun sikj fält. Gott haft ons soo jemoakt, daut es nich waut Selfstsichtjet. Gott haft ons soo jemoakt. De Fru es aul soo, dee fält Leew, un dis Varsch sajcht: "Mana, leeft june Frues. Un Frues, acht june Mana." Un soo, daut es mie soo interessaunt, daut de Bibel soogoa daut dän Wajch rutbrinjt, daut sajcht: "Mana, leeft june Frues, un Frues, acht june Mana." Daut brinjt doa de Veschiedenheit rut, waut wie haben. Un waut doa dan doaropp aunkjemt es, soo aus wie latst von räden, von jane Stroomschwamm. Wan ekj nich de Leew feel von die, dan woa ekj, wan ekj nich weet, waut ekj doonen saul, dan woa ekj soo to die sennen, daut du die woascht soo feelen, aus wan ekj die nich achten doo. Daut kjemt von selfst dän Wajch rut. Un daut deit aundre Mol uk, wan du die veacht feelst enne Städ jeacht, dan enne Städ daut du woascht Leew bewiesen, woascht du soont doonen, waut mie sikj soo felt, daut es nich Leew. Un soo, wan wie Frues soo feelen, daut de Maun leeft ons nich, dan mott wie mau eemol een bät stellhoolen un kjikjen, waut hab ekj jedonen, daut hee sikj veacht feelt. Wan doa een Striet es tweschen ons, daut mie soo, jo, ouch, du nich soo to mie räden, daut deit mie too wee. Dan mott ekj een kjlien bät oppbieejen un trigjkjikjen. Waut deed ekj? Ooda ekj kaun die even froagen. Daut deit mie wee, waut du mie sajchst. Waut deed ekj, daut sikj die daut veacht feelt? Wan meist emma es daut dan soo daut. Aundre Mol krakjt soo. Wan ekj mie nich jeleeft feel, dan woa ekj doll jäajen aun, fa selfst. Ekj mott jäajen Stroom schwamen, oba fa selfst woa ekj doll jäajen aun, daut du woascht soo feelen, dee respekt mie äwahaupt nich. Oba daut es, wua de Mana mau eemol kjikjen motten, okay, woo kaun ekj mie Leew bewiesen, wan sikj daut veacht feelt. Jo, daut schauft uk, schauft wada krakjt aus du sajchst. Wie motten jäajen Stroom schwamen. Daut, ons oajat daut dan hastich, daut, daut de Näakjsta soo deit, daut du soo deist, nich? Un daut kjemt veleicht von häa, soo aus ekj die behaundelt hab. Ooda soo aus ekj treat hab, nich? Doa wia dus een Maun, waut uk säd, daut siene Fru, met siene Fru jinkj nich foadich to woaren, dee wia emma soo doll, daut wia bloos, daut jinkj nich, nich? Un dan säd de Counselor to am, hee sull dit mol proowen. Hee sull äa Leew bewiesen, nich? Un soo daut es waut hee deed. Näakjste Mol aus de Fru soo doll wia, dan säd hee, du kaust noch, soo aus du west, noch lenja doll sennen, ooda met mie toop komen bäden, nich? Jo. Un daut wia interessaunt, woo see bloos aunjeflippt wia, daut see bloos fuaz siene Haunt neem un wull met am toop bäden. Un doa wort hee met eemol en, daut wia goanich, daut see wull doll sennen, oba äa Hoat velangd no Leew. Un aus hee ieescht de Leew aunrieekjt, dan wia see fuaz reed. Un daut flippt nich emma soo hastich rom. Jo. Noch mol mott eena daut emma wada un emma wada doonen, bat de aundra sikj ieescht jeleeft feelt, ooda bat daut ieescht endren deit. Oba äwa daut Gaunze schauft daut dän Wajch. Un ekj hab aul von väl Mana jehieet, daut dee sajen, no, du kjanst miene Fru nich, dee woat bloos doll, dee es bloos kort, dee well mie bloos controllen. Oba wan dee daut mol eemol proowen, daut wan de Fru soo doll es, dan mol Leew aunrieekjen, dan mol eemol, dan dreit sikj daut gaunze Dinkj. Jo, un doa woat väl von jerät, dän Wajch, daut de Frues, dee wellen an controllen, nich? De Mana feelen väl soo, de Fru well an controllen, nich? Un daut es jeweenlich, daut es goanich de Woarheit, daut kjemt aundasch rut aus waut see beid wellen. Un soo, de Fru wudd jleichen, wan de Maun de Leida wia, waut äa leeftolich wudd behaundlen un äa leiden, nich soo? Daut es daut Velangen, waut de Fru haft. Oba wan dit doa ieescht mank kjemt, daut see sikj om sikj enne Städ jäajen Stroom schwamen, jäajen de Natua Dinja doonen, dan doonen see soo aus see sikj feelen. Un mie feelt sikj soo, du hast mie leeftolich behaundelt, dan fia ekj trigj aun, respektloos, dan fia ekj trigj aun, onen Leew, un dan fangt daut Jefeit aun, nich? Jo, soo ekj wudd jleichen aule Frues dit to sajen, daut wan wie soo feelen, daut de Maun leeft ons nich, un wie aunfangen am to kritisieren, de Oabeit kritisieren, ooda siene Leidaschoft to kritisieren, ooda soo aus hee met de Kjinja omjeit, doa rauf to kjikjen opp am un steit opp, dan enne Städ daut hee woat bäta woaren, woat hee schlajchta woaren. Un hee fangt bloos aun opp daut to seenen, wua wie kritisieren. Un soo, doa woat beides passieren, doa woat weinja leewen un doa woat schlajchta woaren doavon. Un daut es, wan wie met Stroom schwamen, wan wie bloos soo doonen aus wie soo feelen. Oba wan wie dan met eemol, wan hee mie nich leeft, dan respakjten kjennen, dan achten kjennen, von dee Dinja räden un aun dee Dinja denkjen, waut doa goot sent von am, dan met eemol kaun dee endren un dan kaun dee aunfangen to leewen. Soo, de jratste Trubbel waut hia es, daut wie aus een Poa, wie luren emma de Näakjste saul ieescht, nich? Wan de Näakjsta wudd, dan wudd daut fein schaufen, nich? Un daut es uk woa, wie motten jäajen Stroom schwamen. Wie motten beid reed, wie sellen beid reed sennen toom Aunfank moaken, nich? Jo. Un oba wan eena Aunfank moakt schlieslich, daut es aul eene groote Help. Wie hauden gaunz kort een Leet, waut ons no Rut fruagen, waut see nich wisten, nich? Un doa wort de Fru sikj met eemol eenich, daut see wudd sikj aunstrenjen. Jo, daut wia een sea schwoara Case, wiels hee deed sikj met Dinja betreiwen un enne Städ daut hee no Hus kjeem, daut hee sest wort, dan wort see doll. Jo, wiels see wia, hee feeld sikj nich respakjt, doawäajen deed hee daut nich. Hee, almost daut wia doa dän Wajch, daut see wort doll äwa am, daut hee sull mol endren, hee sull mol bäta woaren, nich? Un hee kunn nich, wiels see wort doll, wiels see wia von beid Sieden. Un dan, aus see sikj eenich wort, see wudd sikj aunstrenjen, dan deed wie äa, wie jäwen äa Rot un leiden äa doaraun, waut see kunn doonen. Du hast mea met äa to doonen jehaut. Jo, see fruach emma wada, waut see doonen kunn. Un ekj proowd äa dän Wajch opptobrinjen, daut see am respakjten wudd. Un see wist meist nich, waut see respakjten kunn. Dee deed jesunt, dee deed jesunt. Daut es daut nich wieet, dee deed nich goot, nich? Oba aus see met eemol lieed, daut enne Städ doll woaren, wudd see am Leew bewiesen, dan wada sennen. Un von dee Dinja räden, waut see jleicht von am. Daut wia toom wundren, dan met eemol kunn hee endren. Un äa wia daut sea schwoa, meist onmäajlich, saul ekj sajen. See kunn daut derch Gott siene Krauft. Oba dan met eemol, dan endat sikj de Ehe. Un dit kaun von beid Sieden sennen. Baste es daut, wan see beid wudden, nich? Jo. Oba wan eena sikj eenich woat, daut kaun meist emma nuchtren. Jo, krakjt soo, wan de Fru respektloos es un de Maun sikj met eemol eenich woat, dee woat bloos Leew bewiesen. Daut hab wie uk aul eenmol jeseenen, daut dan met eemol, dan kaun de Fru uk un dan kaun de Ehe bliewen. Un soo, wan eena von junt sikj eenich woat, hee woat sikj aunstrenjen, daut kaun gaunz nuchtern, soo strenjt junt aun. Soo aus wie latst von räden von de Stap, strenjt junt aun. Daut woat sikj loonen. Okay, soo dan woa wie een kjlien bät von räden, waut es respektloos to een Maun? Wan ekj weet, wie Frues sent välmol soo, wie woaren daut nich mol en, daut wie dän Maun veachten. Wie jleewen, wie räden bloos normal, dee fält dän Maun denkjen to halpen ooda waut emma, un wie denkjen nich aun, daut dee sikj veacht feelt. Un dan deit dee leefloos Dinj aun, dan deit daut wee. Oba kaust du sajen, waut es respektloos to een Maun? Woo feelt een Maun? Un hee weet veleicht nich krakjt, waut hee sajen saul, oba, nä, daut weet ekj nich, saj ekj nich. Een Dinkj, waut ons aus Mana wee deit, daut es, wan de Fru von de Fäla rät, waut eena jedonen haft. Een Maun feelt sikj schlajcht, nich wieet, ooda woo saul ekj sajen, dee feelt sikj dol, wan dee haft een Fäla jemoakt, wan dee daut veeejlicht haft. Daut kaun gaunz eejentlich sennen, nich? Ekj hab waut jeschauft, mie es daut, jo, mie haft daut veeejlicht, daut es, waut emma doa passieet es, nich? Well, daut kaun ekj vestonen, wan een Maun daut fält, daut am Respekt woat, un hee dan een Fäla moakt, dan feelt hee sikj soo, nu woat jieda eena raufkjikjen opp am, enne Städ oppkjikjen no am. Jo. Un soo, daut feelt sikj soo, daut haft aula Schutz jedreit un daut feelt sikj nich wieet. Un wan de Fru dan, wan du dan dän Fäla fa aundre vetalst, daut, dan wensch ekj mie, vetal daut nich noch. Ah jo, daut kaun ekj vestonen, daut wudd wee doonen. Un daut kaun soo jäwen, daut met eemol lota, dan haft daut een Spos jejäft, soone Dinja, dan kjenn wie doavon vetalen. Oba wan daut noch soo fresch es un mie daut noch schämt, waut doa passieet es ooda soo, un du daut dan vetalst, dan, daut es onjemaklich, daut deit wee, nich? Jo, daut kaun sennen, daut wudd wee doonen. Un ekj kaun oba seenen, daut wie noch gonen opp veschiedne Wäaj to doonen, wan ekj daut opp soon Wajch doo, daut sikj die daut kjlienjes feelt met die selfst. Daut wudd väl ea sennen, aus wan daut opp soon Wajch vetalt woat, daut kjeena derf sikj dan feelen. Like, wan ekj die dan noch huach Respekt un dan biem daut vetalen, daut kjeena brukt raufkjikjen opp die, daut see aula leewa oppkjikjen no die, dan es et eene gaunz aundre Sach. Ooda even denkjen halpen. Like, wan du waut vetalst un du dan sajchst, na, mie wekjt dee soo un soo, un ekj dan mott mank sajen, nä, daut wia doa un doa. Well, waut deit daut? Like, wuarom mott nu jieda eena raufkjikjen opp die un sajen, oh, daut wia oajch, waut du deetst? Jo. Jo, soone Dinja aus daut, daut kjennen leicht soone Dinja sennen, waut kjeen Unjascheet moakt en de Vetal. Aus ekj jesajcht hab, dee wia 4 Joa oolt ooda 6 Joa oolt, ooda daut wia doa un doa, ooda daut moakt veleicht kjeen Unjascheet, dan es daut goanich needich, daut aula utbätren, nich? Daut utbätren, daut felt sikj uk soo. Respektloos. Jo. Hast noch een Dinkj, waut du west weeten? Okay, een aundret Dinkj, waut doa kaun sennen, daut es, wan wie räden von Jelt moaken. Bie een Maun talt daut väl, wan dee erfolchrikj es, wan dee haft kunt waut doonen, waut dee Jelt jemoakt haft, nich? Daut, dan felt een Maun sikj dolla aus een Maun. Un wan doa dan waut passieet es, ons, daut kaun soogoa een Onjlekj sennen, ooda daut kaun een Fäla sennen, waut ekj jemoakt hab. Ekj hab väl Fäla jemoakt, wua wie haben Jelt vespält un enne Städ Jelt jemoakt, nich? Un soone Dinja aus daut wensch ekj mie, wan wie dee Schaund nich noch ver Menschen brinjen, nich? Daut kaun ekj vestonen. Dus ekj wia, doa sent Tieden, ekj wia reed om daut to vetalen, oba daut brukt foaken Tiet. Ekj sie nich fuaz reed om daut wieda to vetalen, nich? Schäm mie väl to sea. Daut es een Dinkj, waut ekj uk krakjt en dit Buak besonda lieed, woo wichtich een Maun daut es, de Jelt, de gaunze Jeltjeschicht. Daut wan doa, daut dee sikj daut lat, daut dee sikj leicht kjlien feelt, wan daut nich jlekjt. Un wan de Fru dan uk noch rauf rät, wan wie sajen, de Fru wudd sajen, mien Maun vesteit sikj nich met Jelt. Daut deit een Maun sea wee. Un daut lieed ekj een bät aum hoaden Wajch, daut wia groots ver ekj daut Buak laus. Daut ekj eemol waut säd to die, waut nu, wan ekj daut trigjkjikj, dan weet ekj, die haft sikj daut soo jefeelt, ekj pukst een bät opp die, daut du sust waut lieren von dit un dan wada bäta. Un ekj haud bie mie mien gaunz fein jesajcht. Un dan sädst du mie waut trigj. Un ekj säd, ouch, wuarom rätst du soo? Ekj hab nuscht domm jesajcht. Ekj hab vejäten, waut fa een Wuat du brukst, oba mie deed daut wee, waut du sädst. Un dan Meist fuaz doaropp, dan laus ekj daut Buak un dan wort ekj en, waut fa een groota Unjascheet daut muak, wan ekj von räd von woo du die nich vestunst met Jelt, enne Städ von räden von daut Jlekj, waut du hast jehaut. Soo daut kaun ekj vestonen, oba doa mott wie Frues oppaussen, daut wie doa oppkjikjen no ons Maun, no ons eejnen Maun. Noch mea? Well, een Dinkj es, wan de Fru Entscheidungen moakt onen dän Maun, like, dän Maun gaunz besied lat ooda utlat ooda waut emma, de Fru deit groote Dinja. Oh, soo aus wan de Fru rant un aule Entscheidungen moakt un hee kjemt meist nich no. Jo. Daut kaun doaropp aunkomen, wan de Maun utschauft un de Fru tus em Hus es, daut dee dan bloos daut Hus rant, soo aus ar daut jankat un de Maun woat goanich en, waut doa fält. Dan felt sikj dee soo, wie kjikjen rauf opp dän enne Städ daut wie oppkjikjen. Daut es soo. Daut es soo. Soo, woo wudd eene Fru kjennen met daut omgonen? I mean, eena brukt je nich jiedet Mol froagen, wan de Sort Zocka saul ekj nu kjeepen, nich? Jiede kjliene Entscheidunk. Oba wan de Maun daut feelt, daut wie kjikjen opp, wie wellen am met aunnämen, daut auleen kaun aul väl utdeelen, nich? Jo, jo, daut wichtje Poat es enne Jemeenschoft sennen. Wan wie aus eene Ehe kjennen enne Jemeenschoft sennen, daut wie de Dinja toop doonen. Daut es nich, daut wie nu aules motten emma ons metdeelen, nich? Wie vejäten foaken Dinja ons aun sikj to sajen. Oba wan wie toop daut selwje Ziel haben un wie weeten, waut wie wellen, daut wie op sent ons, to ons aun sikj, daut jleew ekj es daut jratste Poat. Jo, un et kaun sennen, daut een Maun sikj väl dolla wudd jeacht feelen, wan hee met aunjenomen woat. Daut kaun sennen. Un daut es interessaunt, woo daut schauft. Oba wie hieren väl von, daut de Maun wudd jieren Sex wellen un de Fru, dee well nich. Daut es een sea stoakjet Dinkj, waut dän Maun fält. Gott haft dän Maun soo jemoakt un dän fält daut doaraun. Daut es een Wajch von Leew bewiesen un Leew kjrieen, ooda jeacht woaren. Un wan de Fru dän Maun daut aufsajcht, daut kaun de Fru sikj nich väastalen, woo veacht een Maun sikj dan feelt. Jo. Daut jleew ekj. Soo waut wie Frues sellen doonen, es leewa mootich un väl enne Städ ons wajchdreien. Daut kaun ekj vestonen. Noch mea? Well, bloos irjentwaut, waut sikj daut moakt soo feelen, aus wan de Fru raufkjikjt opp äa Maun, daut es schädlich. Un de Trubbel es, de Frues, dee, wie wudden veleicht sajen, dee äwasaten daut opp soon Wajch, daut de Maun es groot, dee well, dee velangt ea, nich? Un ekj jleew nich, daut daut soo es. Ekj jleew, Gott haft ons veschieden jemoakt. Daut es nich onbedinjt, daut kaun doa aunkomen, daut daut wudd selfstsichtich sennen, nich? Daut de Maun wudd to sea aun de Sied sennen, daut hee daut velangt ooda soo wieda, nich? Oba dit es een Dinkj, soo aus Gott de Mana jemoakt haft. Dee fält daut doaraun, daut an jeacht woat. Un doa kaun siene ieejne Fru daut mieeschte to doonen, wan dee am woat achten, am schazen, am noppkjikjen no de Dinja, waut hee deit. Un nich de Fäla rutpointen to sea, emma doa von de Fäla räden, leewa von de goode Dinja räden, waut de Maun haft. Fäla sent doa, ekj hab väl Fäla jemoakt. Hast jenuach Uasoak, mie trajcht to hoolen, nich? Oba daut es nich daut rajchte Dinkj, daut but nich de Ehe. Jo. Jo, daut stemt. Soo, wan wie daut bloos haustich noch eemol äwagonen, waut sent de Dinja, aun waut wie Frues denkjen sellen, toom daut wie kjennen Mana achten, ons ieejnen Maun achten? Well, sieekj die de Dinja, wua du die brow met deist, met dien Maun, un räd von dee. Ah jo, nich bloos, nich, kjeenmol daut lowen, waut du nich wellst no lowen. No. Dan es et aul nich bie de Woarheit bliewen. Jo. Soo, die daut sieekjen, waut du lowen kaust, dan daut lowen. Jo. En Werkjlichkjeit feel ekj mie jedeemootijcht, wan du mie lowst, oba daut es daut rajchte Dinkj to doonen, weet ekj. Jo. Ekj feel mie erhowen, ekj feel mie fein. Em Jelt toop oabeiden. Ekj hab mie aul sea jefreit, soo aus du hast met mie daut Dinkj jedonen. Ekj hab väl groote Fäla jemoakt, wua wie väl Jelt vespält haben. Oba du best met mie toop en daut. Daut es mie aul soo väl wieet jewast. Un wan wie see sajcht, Jlekj han, daut wie han Jelt jemoakt, du freist die uk doatoo, nich? Jo. Un met aunnämen en de däachliche Entscheidungen, daut wie dee toop doonen, daut wie toop von Dinja räden. Daut es nich, daut wie nu emma aulawäajen toop sent un daut ekj nu nuscht kaun doonen, onen daut ekj die ieescht jefroacht hab. Oba äwa daut Gaunze, un besonda wan et groote Dinja sent, dan räd wie ieescht toop doaräwa. Un daut es väl wieet, wan wie kjennen toop de Dinja derchräden un Entscheidungen moaken. Von beid Sieden, jo. Un Frues, drieft june Mana to Sex. Jo, daut es een Dinkj wajchdreien, daut es een aundret Dinkj, wellich to sennen. Oba daut es noch een aundret Dinkj, eefach daut to schuwen un daut to wellen. Soo, ekj kaun seenen, daut wudd een Maun sea soo väl met kjikjen opp dän. Un soo, well ekj väl von de Dinja räden, waut du respakjten kaust, von de Dinja räden. Daut woat de Ehe buen, daut moakt de Ehe stoakja. Daut moakt mie aus Maun uk enne Rieej, daut ekj dolla woa wellen Leew bewiesen. Un dan denkj ekj noch soo, wan doa fält von soone Dinja to räden, waut sikj die dan wudd soo fälen, ekj veacht die, ekj kaun dan opp soon Wajch doavon räden, daut du die doarenn jeacht feelst. Ekj mott von dee Dinja räden. Ekj kaun nich bloos stell sennen von Dinja, wua doa fält von to räden. Oba wan ekj kaun opp soon Wajch doavon räden, daut du die dan doarenn jeacht feelst, un stell doaropp kjikjen opp die. Un daut es noch een Dinkj, waut ekj soo feel fa ons aus Frues, wie motten doaraun denkjen, daut fangt en onse Jedanken aun. Wan wie onse Mana, wan wie bloos nich wellen doavon räden, von diene Fäla, diene Schwakheiten un soo waut, dan mott wie ons emma fausthoolen. Oba wan wie aun onse Jedanken daut endren, daut wie aunfangen aun de Dinja to denkjen, waut wie jleichen von dän Maun, un aun de Jedanken dee Dinja wajchschuwen, waut wie nich jleichen, ooda waut ons onjemaklich sent, daut es waut de Ehe hecht brinjt. Daut es, wua wie woaren kjennen aunfangen to respakjten. Soo, nu hab wie väl doavon jerät, woo Frues kjennen Mana respakjten. Daut näakjste Mol well wie doavon noch räden, woo Mana kjennen Frues leewen. Soo, komt trigj fa daut näakjste, woo wie aus Mana de Frues kjennen leewen.